Бу орто дойдуга 80 сааспын туоламмын Ньургуһун түмсүү биэһэн сыла туолуутугар тиийэн кэлбиппиттэн сүрдээҕин үөрэбин уонна астынабын, киэн туттабын. Сунтаар улууһугар 72 сыллаахха Илии суоттара хаһыакка Сэрэппиин Пудович Саабынап диэн Үөһээ Бүлүү Намын киһитэ кэлэн үлэлээбитэ. Хотуттан үрдээх сытыы-хотуу киһи этэ уонна бу Сунтаар улууһугар литературнай түмсүүнү тэрийдэххэ кэпсээн хоһоон суруйар киһи аһара элбэх эбит диэн 72 сыллаахха Кутанаҕа литературнай түмсүү эһиги кэлиҥ диэн элбэх киһини ыҥыртаабыта. Онтон Сунтаар улууһугар Ньургуһун түмсүү саҕаламмыта. Онно кырдьаҕастар Баһылай Павлович Меркурьев, Аким Андреевич Кондратьев, Степанов Дьөгүөр, Күндэйэ, Аарбар Бүлүүскэй саҥа үчүгэйдик суруйан эрэр эдэр киһи. Ийэттэн Юрий Макарович Гурьев, Түбэйтэн буоллаҕына Ньукулай Павлович Уоһукка биир эмиэ биир бырааһынан үлэлиир киһи кэлэн эмиэ хоһоон суруйар этэ. Аатын умнан аспыппын ырааппыт буоллаҕа. Сөп. Ити курдук дьэ Ньургуһун түмсүү сылтан сыл аайы дьоно сэргэтэ элбээн Саха сиригэр биир үчүгэй ньургуһун түмсүү литературнай түмсүү буолбута. Онтон кинигэ суруйан кинигэ таһааттарбыт киһи элбэх. Онтон иилээн-саҕалаан ньургуһунтан хайдан диэххэ дуу, суруйбут дьон аһара элбэх киһи баар. Баҕа санаам диэн билигин эдэр оҕолор Суруйан, уус-уран литературанан дьарыгыран, умсугуйан дьарыгыраллара эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын уонна сибилиҥҥиэхэ дылы Ньургуһун түмсүүгэ сылдьарым холобура бу кэккэбитигэр саҥа ыччат киирэр да киирбэт да киирэрэ буоллар диэн ону көрөөрүбүн баҕа санаалаах сылдьабын бу. Уонна оттон манна сиэйэ Литературнай түмсүүтүн иилээбит-саҕалаабыт киһиннэн ол аан маҥнай хоһоон суруйар Мамонтов Василий Меркурьевич хоһоон суруйар этэ, Капитолина Мамонтова эмиэ хоһоон суруйар этэ кырдьаҕастар. Олор көҕүлээн уонна элбэх киһи буолан манна литературнай түмсүү Юрий Макарович Гурьев аламтатынан ийэ кылыһахтара диэн литературнай түмсүү уонна оһуохай түмсүүтэ тэриллэ сылдьыбыта ийэҕэ. Ити буоллаҕына 80 сыл саҕаланыытыгар этэ. Итинтэн саҕалаан оттон дьэ оскуолаҕа син биирдээн-иккилээн саха тылын учууталлара литературанан дьарыктаныҥ диэн оҕолорун уһуйа гына сатыыра үчүгэй саха тылын учууталынан Апанасьевич Макаров кэнники Анатолий Никитич саха тылын учуутала Парфений Никитич даҕаны дөрүн-дөрүн ол аҕыйах строкалаах дьээбэ хоһооннору эмиэ суруйан кээһэр этэ. Өссө онтун ырыа гынан ыллаан доргутан манна Ийэ кулуубар бэйэтэ айбыт ырыатын ыллаан соһуталыыр буолара. Онон Сиэйэҕэ иһин элбэх талааннаах, дэгиттэр талааннаах дьоннор төрөөн үөскээн үксүлэри төнүннэҕэ диэттэн биһиги бу орто дойдуга букатын кэлбэтэхпит, уларсык кэлбиппит. Ол эрэн оттон биһиги мин бэйэм санаабар бу орто дойдуга кэлэн баран туох эрэ суол-иис хаалларбыт киһи диэн баҕа санааттан бэрт эдэр сааспыттан хоһоон, кэпсээн суруйа сатыыбын этим. Ити курдук аан маҥнайгы литературнай түмсүү улуус киэнэ билбэччэ этибит почти. Онтон нэһилиэги барытын кэрийбиппит. Бу Бүлүүчээҥҥэ эрэ тиийбэтэхпит уонна ол литературнай түмсүү дьонноро түмсэммит, нэһилиэккэ бараммыт литературнай биэчэри ыытар этибит. Концертыыллар, ыллыыллар, туойаллар этэ оҕонньоттор. Хасыныгар буоллаҕына литератураны интэриэһиргиир оҕолору, учууталлары ыҥыртаан семинар кэриэтэ буолар этэ хас нэһилиэк аайы. Ол аһары үчүгэй этэ, онтон өссө дьэтэттэн индовочча оҕо уһуйбут буолуон сөп этэ. Харгылаана Испирдиэнэбэ оскуолаҕа үөрэнэр 8-9 кылаас үөрэнэр кыыс этэ. Наталья Дмитриевна Яковлева диэн эмиэ эдэр кыыс эмиэ суруйар буолбута. Михайлова диэн Кириэстээх кыыһа эмиэ довольно элбэхтик суруйбута, кэпсээн да суруйар этэ. Кыргыттар поэзияҕа ылсыах курдук этилэр. Уонна ол биһигиттэн саҕалаан, холобур, ол кимтэн Харгы Испирдиэнэбэ Харгыттан саҕалаан диэххэ сөп мин санаахпар Ахайыгар атын улуустарга даҕаны кыргыттар поэзияҕа кыттыахпытын сөп эбит диэн кинилэртэн саҕалаан аҕаламмыта быһыылааҕа дии саныыбын. Билигин суруйар кыргыттар элбэхтэр. Кыыс поэзия ордук чугас, дууһата ордук ыраас, чычаас, чараас буолан кинилэр хоһооҥҥо ордук түргэнник ылыналлар, үчүгэй кэрэ хоһооннору айаллар диэн испэр саныыбын. Билигин даҕаны дьэ Онтон улууһугар итинник айа, суруйа турдуннар оскуолаҕа үксэ саха тылын үчүгэй учууталлара үчүгэй учууталлар үөрэтэннэр оҕолору литературнай айымньыга суруйарга, гынарга көҕүлээн, иилээн-саҕалаан илдьэ бара тураллара буоллар Сунтаар улууһугар даҕаны суруйааччылар элбиэх этилэр. Бииртэн аан маҥнайгы улахан суруйааччынан Михаил Николаевич Тэриэскэни ааттыыбын. Кини Нөөрүктээйи нэһилиэгэр төрөөбүтэ уонна буоллаҕына оҕуруоннан эҥин сылдьан сахалыы да, нууччалыы даҕаны кэпсээннэри суруйбута уйгулаах олоҕу уруйдуубун диэбит курдук Александр Дьөгүөрэп кини кэпсээннэрин, хоһооннорун кинигэ таһааттарбыта быһыылааҕа олоҕордооҕута. Михаил Николаевич Тимофеев Терешкин киэнин нууччалыыта да баар этэ, сахалыыта да баар этэ. Ол Россияҕа Москваннан эҥин сылдьан уруталаабыт сахалыы тылын умнубакка сахалыы үчүгэйдик суруйар, ол эрээри нууччалыы олус үчүгэйдик ыраастык саҥарар киһи этэ. Көрсүбүтүм, манна көрсүһүү буолбута оскуолаҕа Михаил Николаевич Терешкин уонна билигин ол кини памятнига Нөөрүктээйигэ турар өйдөбүнньүк буолан Михаил Николаевич ол биһиги Нөөрүктэйи нэһилиэгиттэн аамай улахан суруйааччыбыт уонна туран буола Нөөрүктэйиттэн эмиэ Тимофеев диэн Өкүлэ Баһылыйабына оҕонньоро Тимофеев диэн эмиэ кэпсээн пьеса Сэһэн суруйар киһи аҕалаан иһэн эрдэ өлбүтэ. Инньэ Нөөрүктэйиттэн элбэх киһи өссө сорохторун ким биһиги киһибит Өксөйтүм эппэбит эмиэ Нөөрүктэйитэ Бэссиэҕэ олорон төрөөбүт үөскээбит киһи уонна таптыырын көҕүрэр халлааннаах диэн ити Бэссиэйэтин кытыытыгар киирэн Бэссиэйэ урут хара маһыттан ойууруттан уу этэ. Бэрмээнэ туох да бэйдиэ киэҥ иһи көрбөтөх киһи тыа киһитэ киирэн көрдөҕүнэ муора курдук долгуйдьуйан көстөр этэ. Ол кытыытыгар олорон улахан баҕайы харыйалар бааллар этилэр. Ол харыйалары анныларыгар мин бу харыйалары улаханнык убаастыыбын, ытыктыыбын. Бу харыйалар анныларыгар кэлэммин хоһоон суруйабын, кэпсээн суруйабын диэн эһиги бу харыйаны харыстаарыҥ диэн кэриэс тылын этэн барбыта бу дойдуттан. 33 сыллааҕыта типографияҕа Дьокуускайга үлэлии сылдьан араастаммын өйдөн өлбүтэ. Отуһуйаттан Иннокентий Федотович. Ол эмиэ литературнай куруһуогу тэрийэн үлэлэтэ сылдьыбыта, кэпсээн, драма суруйар этэ, пьеса суруйар этэ. Билигин даҕаны араас да оскуолатыгар суруйар талааннаах оҕолор баар буолуохтара, ону үчүгэй саха тылын учуутала таба көрөн, кинилэри сайыннарыан тылыгар-өһүгэр киллэрэн уус-уран айымньыга маннык суруйаҕыт, маннык гыныҥ диэн сүбэлээн-амалаан биэрэр эбитэ буоллар Ийэттэн даҕаны суруйааччылар таххыа этилэр диэн эрэх-турах санаалаахпын билигин даҕаны. Билигин даҕаны ньургуһуттар аан маҥнайгы ньургуһуттар бааллар. Кинилэр хаардылар, кырыйдылар, бииргэ саҕалаабыт дьоннорум. Олор олору дьэ бу ветеринарнай түмсүү, Ньургуһун түмсүүтэ биээн сылыгар тиийэн кэлбиккитинэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Өссө даҕаны ыстаал бөрүөҕү сынтарыйбатын, суруйан сурулата туруҥ, суруллубут суоруллубат, холун нуомас курдук буолуоҕа, талааҥҥытын кистии сылдьыма, талааҥҥытын дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрүҥ, аахтарыҥ, иһитиннэриҥ диэн баҕа санаабын этэбин. Уонна туран оттон биир өрдөөҕүтэ өрдөөҕүтэ суруйбут кылгас хоһооммун ааҕан иһитиннэриэм дуу. Ыраах сылдьан суруйбутум бу халдаатта сылдьан. Өйүм-санаам өрүү тардар, төрүт буорбар түбэйбэр, бөһүөлэкпэр кутум-сүрүм кутуллубут сиригэр. Ыраах сылдьан алаастарбын, ыллыктарын саныыбын, ыран-быстан сынньаннарбын ыра гынан ыллыбын. Баҕа санаа кына түүнэн, арай көтүүм аларбар, барбыт чэйдээн, балык үөлэн аһыам этэ айахпар. Саха уола саныыр санаам, татыма тугун сүрэй, оол эрэн көхсүм кэҥээн, дьэгдьиэрим үчүгэй. Өйүм-санаам өрүү тардар, төрүт буорбар түбэйбэр, бөһүөлэкпэр, кутум-сүрүм кутуллубут сиригэр. Чэ, сити курдук.